buenas tardes, gente del canal. Me ha llegado una TV de 43 pulgadas, el cual tiene por marca TCL, modelo L43D2920. Es decir, que esta TV, al parecer, me dice el cliente que la tenía guardada. Luego de sacarla y darle a prender, parece que no pudo prender adecuadamente, pero ahí hubo alguien que trató de prendérsela y dándole los botones, parece que entraron en uno de los programas de reinicio de software y al parecer tuvo problemas. Entonces, ese tipo de problemas aquí donde trabajo se me dificulta conseguir el programa para reinstalarlo otra vez. Es decir, que la única solución que tengo a mano hasta ahora es un cambio de tarjeta. Ahora, yo espero luego de este video que voy a subir a mi canal, si un colega o alguien por lo menos pueda comentar la solución de esa tarjeta, pues bien, se lo agradecería de corazón. Y así en otro futuro arreglo no tendría que cambiarla, sino reinstalar el software nuevamente, siempre y cuando esa persona pueda facilitarme el programa o darme algunas instrucciones para hacerlo. Vamos a proceder a conectar a la red eléctrica para que así puedan ver la falla que hace. Seguimos. Vamos a darle la tecla Power. Pueden notar, pone el logo, pero no inicia. Ahí se queda y se apaga. Pueden ver, está cargando en la esquina. Esperemos a ver qué nos dice. Está cargando, pueden notarlo acá. Y vemos que se apaga, mi gente. Automáticamente se apaga. No termina el proceso y se apaga. Es decir, que este TV, la solución que tengo a mano hasta ahora es el cambio de tarjeta. Muy bien, esta es la main que vamos a implantarle ahora, ya que es la mismita la que trae puesta. Es la misma tarjeta TCL de 43 milimétrica. Esa es la que vamos a reemplazar ahora. Procederemos.
mi gente, estamos terminando. Podemos decir que ya hemos terminado de montar la tarjeta. Vamos a conectar la regleta que tenemos acá para no tener que ponerle la tapa y así poder darle el encendido. Ok, entonces ya hemos instalado el bol. Este es el viejo, pueden notar acá. Este es el bol viejo y este que está acá es el nuevo, es decir, ya lo hemos instalado correctamente. Ahora procederemos a conectar la red eléctrica y así encender a ver si en este bol el programa sube. Hemos conectado, pues no tenemos standby. Este bol, mi gente, no está encendiendo, es decir, al parecer está averiado. Muy bien, mi gente del canal, ya que no encendió el bol, procederemos a montar el viejo y así devolver a este, porque no funciona. Es
seguiremos buscando uno que sí funcione. Como este es un board que compramos, vamos a devolverlo, porque no podemos trabajarle siendo ajeno. Vamos a proceder a devolverlo y así pedir otro. Pero montaremos el viejo y así asegurarnos que todo marcha igual. Conectado, gente, daremos la tecla power vemos que todo sigue igual. Podemos notar que todo sigue igual, es decir que el board que cambiamos está averiado. Es la razón por la cual lo estoy desmontando, para así entregárselo al dueño. Y si no tiene otro, seguir buscando para otro lado. Ya vimos que ya se apagó, es decir que continuamos con la misma falla.